Hayi ke ndiyavuya uba nani madoda. Buthi. Qha into eyenzeka ngondizayo apha ndizonibona. Amadoda le ndawo yenu ayahleba. Akuhlebi bantu babhinqileyo. Hleba amadoda. Ndiyokuhleba amadoda apha. Ndithe ndingena phaa ndiyothenga phaa kwabanye my friend. Kwabe uze kwaPhantshile. Amarasta ewe. Okay. Yho yayazi ezaa ntwana zazitshaya itiki ezaa ntwana. Hayi bo. Zazitshaya itiki ezaa ntwana zazingamabhara lapha elokishini. Ntontoni. Yebo. So mandiqala apha kuwe Sila. Ingaba ngoba ke sidlule endweni. Umzekelo nam ndanditshaya iziyobisi indandi intoni. So ingaba banyanisile. Banyanisile mkhulu. Kwalapha eWestville, I think by 2015 bango-16 ndi-drop out esikolweni apha eQhayini because ndandisenza i-civil engineering. Okay. So after loo drop out ke ngoku I think yayisi-stress saloo nto yabo. Ndabe ndihlala ke ngoku ndandiqala khe ndihlala ixesha elide eKasi yabo. So nangena etekini benditshaya iteki nditshaya nengane. Ibikwenza njani? Ibikuqhuba njani? Ekhaya bebeyithatha njani? Yho mkhulu, iteki wrong yabo because yatshintsha ne-character yabo. Bendisuka esikolweni ngiyakhumbula ngingumjita at least ovasayo because ngisuka ecollege, but after ndatshaya iteki ndaye ndatshintsha yabo. Nee-anger issues yabo, ndangumntu olisela nje okanye umntu osebenzela le teki yabo. Bendimdaka Grootman, ndimdaka isibharo. So ukuba zintoni into okhumbulayo owakhe wayiba eyenza umjojo? Yho mkhulu, ndikhumbula nenye itshepu saxwa ifriji emini. Sayenza le friji ingathi wena mkhulu sithunyiwe kanti siyayithatha siyayiba. Abantu bedibana nathi nje bacinga uba sithunyiwe. Okay. Siqwayile simkanayo. Zange mkhulu ufumane ihlaselo lobethwa ngabahlali? No, hayi ke shem, hayi ke kwelo cala. Akafikeleli kubaleli bhitinga. But mani ibikhe yandenza umntu orongo mani laa nto. Ndamdaka ubaliphara oku ndiyakwazi. Okay. Ya ndigcwele nge-experience kwanendlela yothetha qha sendatshintsha ndarehabilitateka uyabo. Ke masizapha okanye ndizayibuza mva. Jinji masizapha kuwe ke bhuti. Nawe kuthiwa hayi awuyitya nawe le way. So le way lena nyani ngaba wawuyitya? Grootman linyani elo uyabo. Ndikhe ndanayo nam ixesha apho uyabo ndingalawuleki uyabo. But uyabona ngelaa xesha bendihlala nomakhulu qha ke ngoku bendingafuni iinto zam uba mazifike endlini. So bendilela phara mna licinga fanuba li-fast izinto lizenza phaa esitratweni ziphelele phaa esitratweni uyabo. Indibhanqe in such a point yoba ndacinga fanuba mna ezam izinto ziphela phaa ndintswamba khona umntu ondibonayo uba ndiyayitshaya itiki uyabo. And ibingaso like bingendimo xa nditshaya itiki like ubafani uhleka kwamna yabo, bingendimo serious yabo. Sensho ndingenile phaa kakhulu ndiyabazi ubuphana. Esikhe sancokola before senze le shoot. Kukho le ndawo beke wayivelela uba wawuyithenga phaa ngaphesheya xa ingekho uhambe indawo ngoku oyika uhamba kuzo. Injalo Grootman. Le nto ndisithi kuwe laa way mna ndayibamba ndicinga fanuba asoze nendenze le nto yenza abanye abantu. Umzekelo soze mna ndibe, soze mna ndipopeke, upopeka which is ubhitya. Because bendisithi xa nditshaya ndiphethe isithathu sokutya ndingene 3 hits ndikhe 3